Jalan kema. Kang sing kemalunin. Cewek Bandung ya bageno. Swastiastu. Swastiastu. Baik. Bin teka barang bangkan ini. Gending-gendingin ya, Det. Jog imah ké ngoyong imah, Tut. Jog bebeg ngenyonyol ya, kurang akin imah. Emangné kenapa Wayan Bagus? Engkén to cing ampe sindo, Yan? Oh, nih. Marsur ngorang embe. Adi jog galak kurang akin nih. Galak kenapa, Yan? Nih, mara. Orang ngorang embe ya kurang ané. Beli Wayan, Beli Wayan. Tutukan juga orang embané. Di paon ya lakar ke WC jep gitu buat nih. Nah, gitu. Di paon ada bawang beket ya embe. Ini malah embané goreng ya, jep puun ya. Kawa gati, cai. Embe kuné goreng, sing jep puun. Men tunin embané orang goreng, cai. Yén bawangé orang goreng, bawangé goreng akin, embané orang goreng. Embané ke goreng. Adi jep puun. Pada lengas cainé jada bu. Lencep mai boya kali cai jak kurnané. Sing mungkin lakar ali mai, Tut. Sing mungkin ya kan. Umahé suba kekunci uling sisi. Né kunciné. Eh, jelembek itu Bang Alang. Deh. Main otak cainé ya. Nen, nen malu, Tut. Ada telepon, kok. Beh, kurang raga video call sih. Angkat, angkat, Tut, angkat, Tut. Angkat aja malu. Dah. Nya radi raga orang ngangkat sih. Angkat dén kenapa deh? Karena kadang raga maling apen cainé. Sing adi idin tulung ti cai nak. Eh, Beli Wayan. Ada kunci pintuné to di sisi. Mara nemu sajan lemané. Mai, mai, mulih. Lamun sing mulih né kelakan né ngonger. Kedis beliné to. Pas sing lah kedis. Mang kenapa koné kurang cainé ya? Aduh. Nagih getepe kedis akiné. Ngelah kedis abesik kalud. Aké mulih aluna.